kuirage lakpa? Kuibe ba kui? Madi kana? Da lembani, aigi boyfriend. Da. Da, ma pamuba. Imphal dagi aigi marup haibado. Hello. Laijina nangi wari dumli. Ngasidi khangnaru se aidun labani. Ai sulang kabal dagini. Mafam sida hospital gi store keeper oina lebini. Aina Kanchipur dagi. Sida research work amagi la amani. Ai khangi. Sia. Oh, ai lage. Fani. Saubi medi, ai lai se office dagini. Ai gari se staff amadi gwaira galakmani. Maru bu thabam ler mal. Ai mung salugi. Ai lai jina himan madigi. Maru pu sakang na balak sabani. Ai hanjaram magi. Laija, chalamagi ko. Ito. Mabu pubi ko. Laija ga ikoi ningi marakta thajana dabam talidi. Parin tabna han minor. Laija, kuirakanu ko. Mase, yam phabani. Pukchil su yam chawbani. Nangi na tawse, ay sunuwaite. Nang, ay ko'y manabido kang naragera. Manap chong thok pidro. Noi nupa duga moi ni pa jarjani. Ikoi ni ma. Adudi yade. Aidi nungsibabu yam ikai khumne. Ngasi su hayeng su magida manglep-kani. Ai mabu nungsi. Punsi chupa mabu dom nungsigani. Nangi sida ibu changhat hatpagi mong ni ne. Nangna pamdrasu yaningdrasu. Nangna thanda haidokpada. Nangi leido yam khanganing bai wani ne. Aidi haikri dudi. Serious oina haigadawsu. Nangi cham jaba matawduda ai haiba ngamde. Ichena nangbusu unaru choda hai. Khanpham khangdadana ai dum laabane. Ai bo ngawbro. Nangna phajana haidokpada ithan hot ka dawsibu ma mu pura la. Ai da sininge na. Chalo he. Asigida maktabu kapine. Nupa ya mande haiba. Na thau lebro. Kapning na to kani. Ai thamoi da chai nang khangro. Haima, se kap kano haiba. Semi, nang nakapai nungai te haiba. Pi thai thok pi gese. Tai thora kano. Mit ki pi mamal khangdam nangna ai gi pi ga amta tai thok ba yaroi. Thamoi sengna tarakpa mit ki pi di wahan thok amu pi drabasu. Thamoi di dum khangamgani. Se tai thoke. Seba. Semi. Kapchiat pazidi. No. Nangsia, medium yam hai. Laija, nangna igi nungsibu mirai rabasu. Nangna nungsibu bu ikai khumnab se ubadane. Ai pele. Magi damak punsigi lepang ngamboi jaro. Ado, ngasi nangna igi pi tethok piduna kairaba thamoi sibu themjin bibagi lemandine. Ai nomadi soidena singani. Adudine, nang soidong na thumthak pa haitaba. Se, phamo, wari sakise. Ai phamoroge chaladoine. Kaino, aiga wari sananingdra. Nate ai lai macha amta leuge tawneba. Kaido bai laino. Nasai nupa duga ne, nangga je khara thuna kaina han biodana ne ai lai khom. Kaino nang se aigu sitrira. Snapte ai chalage ko. Ai khuo. To hoite haiba. Ai lai macha leuge. To hoite haiba. Ai lai khom mudune ai chale ko.